St David Awards are a national celebration of the very best of Wales. Now, mae pob un sydd ar yr ystyfer heno yn person arbennig iawn. Croeso felly i Wobre Dewi Sant 2019, a byddwch yn barod i gael eich hysbrydoli heno yma, achos rwy'n ni'n dathlu ac yn cydnabod cyfraniad pobl sy'n gwneud gwahaniaeth enfawr yn gwella bywydau eraill, naill ai yma neu rhan.